встречайте Эльма Додона. Аякан чикан,
İçine cat kızıp dur. Tartsam kut beni. Aman. Ayağına kız. Ne yapayım? Oğlum da ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne Организация высшего уровня. Ахмат Ага Чоу, Алла разы олды сізді. Екіншіден, спорт клуб Атаман, тренер Күрс Сақырбай. Общий, достарым, әкелерім барына рахмат, Алла разы олсын. Ма, бұл бойлы, бала, финансы жақтан, бар жақтан жәрдан берген. Сүйін деген ағаз бар. Сүйін Ага, рахмат Чоу сізге. Шынай спортсмендерге, шынай поддержка өріп жүрген әкелеріңіз көрерсіз. Мені бұл бойға далаға жардан берген менің ағайларым бар. Оларға да рахмет айтып кетпесем болмайды. Ағай! Қуанчағай бияқтарын! Қуанчағай! Үйнеп жүрінде бокс бойынша СССР малында қалпақ киіп жүрген ағай болады. Достан қалып жүрген. Ременді ортасында Москвадан келіп, мен алып шыққан бойлик Шухрат ағайыма рахмат, ағай! Рахмат барыңыздар, Алла разы олсын, Ашерке рахмат жоқ!
Пегарина Мегаспода, чемпионом всемирной лиги FFC, становится Батин Элеман Бадуга! Ахмат Сонсы, Ахмат Сонсы, Алдан, Ахмат Сонсы!